Bapak aku nalali bau mana utade mama bapi tua kama anak ada penasehat lalu ditunjuk diajari cara orang jadi sumando ada pakai sara jalani nak samparan rumah tangga. Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang ngangin salasai hujan taduah kabuik pun tarang masuknya kapal dilayakan. Kini buyuang dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan ke Sumara rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang di Jawaya. Elok-elok di rumah orang yuang pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya. Kalau pandai merata haka layu ala sampai ke picuannya. Tapi kok memancuang indak dipangka mataruak juo di usuarnya. Indaklah mudah jadi sumando iwang. Lah banyak cami nang kabua contoh nang sudah dinagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nan tapakai. Awak lainggo babindalu taseso lima oleh parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka belubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan dipakai nan tigo buang jawa-jawa. Manolah macam nan nampak. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang. Menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuhnya nan kusik di enjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak berelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek jo. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langau hijau. Baa sumando langau hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batinggabangan di sinan talua manateh satu nampak saik yang baru awak meraup ke subalah. Itulah sumando rembang mato. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampung. Jauhkan parangai langoi jauh iwang tacacek sipai nama itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini baayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampuang di bawah lengah. Pendeknya beparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juga. Usah ditiru nambak kian yuang randah pana martabat awak. Nan gampe sumando ninek mama. Adapun sumando ninek mama. Kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang. Mako pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukua sentiang membilai lamah menamu paliaro nambah pujuak sayangi nambah nyawo. Sungguh-sungguh bertanam mudo, lambuak-lambuak tanaman tuo, suku malateh menaruku, nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tiri hatok rumah, capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nalapuak dikajani. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang nerunciang nan barawi nyato larobe awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Mako kok lai terpakai kanan ba itu tuah lakik puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakaikan jadilah sabana orang sumando minantu teladan tu namanya. Hanya itulah wasiat dari Mama Iwang kato sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadikan tungkek keganti suah dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencedek pandai. Sekian saja dari Mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Di hari sehari kini, di malam semalam nangko nak, lah datang masuk jujangkoan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan saya lah utang ibu bapa sudah bangkalai mamak kandung memberi siriah panjunjungan permato laki kepangarang. Alhamdulillah dianjungkan syukur nikmat salamanyo tinggal di anak menjalani. Ba'a setantang dek kami pihak baku. Kalau sahandak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini, kan yo diri marah bantiang jo kabau bararak menyenjang baka langkuk sarto kalangkapan. Tapi kama ajuwo, de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lah malang anak babako, indak basuwo nambak nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti amih badi orang, kai barai kain nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyo nasihat babarikan katu pituah sakadarnya, danga di anak nyato-nyato. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek? Nan pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, nan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, Ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo di bueknya. Itulah misalnya umpamu nak. Padusi tak punya jakun mengecekkan apun, tapi kia bukan berpikir akan mengecek. Patandang batabuah gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan singkuk-singkuk, rasio suami disinggikan. Bingik judangkih asuang jopi tanah upik jo caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok ba'aka buruak tagajai jongkek kanyo, saigo menyumpah segaloran di bawah, kutuak timpo dari atas, uranglah jajok akulinyang. Itu cirako perempuan nak, jauhkan mana tu nak kandung. Dan dikatakan perempuan layang-layang, layang kian layang kamari maradai bapalun awan mebega menyusung angin adang menuki adang dinarami. Mainyo di hati-hati keceknya meninggi tarwih, indak menggagah dari awak, urang disangko tunggu sayo. Itulah perusi mati karancaan, suko malala jo mangirai, singgah sinan tersimpang siko berjalan bak kumpayannya. Lupo jo kakok rumah tanggo cayah layanan ke suami, rata lah nyato baparinggo menanti pacah nyolai. Ba'a pulo perempuan lawa-lawa membuat sarang elok lupo berjalan dapik batarawang wasolam suji samu jarang alwi nembagai banang putu. Tapi katawilah nak, laiannya sarang nantarantang di batin jari entapasang menggatah tio orang lalu. Kuk sasek sepatuang singgah, tapasah bila lang inggo awak bagagih maniayo. Niek salah perangai jaek menyosok darah dalam tubuh, mencucuk isi utak banyak langkarangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling ino nak. Rupo tampan tutuanyo lama baso elok para mahkulo. Tapi pengananya to nak mangarut menyambung surik mato menepuk juga lak mani. Sipaiknya nambak sipaik pangkua, sembaki dia rayah kesuwok tamak lobo rakui saraka. Laki awak kemasak kicuah rusana dombok-umbok. Pakawan narok jonan lai mato duit tandang namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan bana tu nak kandung kini seso isuak naraku. Hai ko nak penghabisan. Nan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu, badan sariang rancak bamego sayok bau kia balik bala, lunak lambut saja bawaan. Masuk keluar bakutiko tabangnya maga-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku mengandang tua muda sanang mencali bersosian menggaduh kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Tiduanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami hormat santun ke ibu bapu, pandai bagawa sama gadang terpuji dari pabisan, terpakai di masyarakat. Kok lai tersuo nama itu nak lakiklah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, itulah saja nak. Sakadar itu ketua wasiat pitaruh dari bako-bako. Kapauleh kain pandukuang tando baranak berpusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tando lai tumbuh nan ditanam. Tando lah gadang nan dilambut bersyukur segala bako. Tapi nyampang bak raso tak paguno nak usah menjadi beban bari. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyutkan ke kaya lalu utang lalapeh dari bako.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.